Agarró fuego la milpa. El podcast más escuchado de DMV por el mundo. No comprendo nada. Huguito, ¿cómo estás, papadito? ¿Qué te pareció que Maluma, vos, no le gustó que Gaby Moreno le haya ganado el Grammy, vos? Pero niño berrinchudo de aquellos niños que les quitas el dulce y empiezan a tirarse al suelo porque no les complacen las cosas. Exacto. Vos, ese Maluma está loco, fíjate, porque como ahí premian, va, vos, al cantante, va, vos. Uh-huh. Ahí premian al que canta de verdad, al que compone, al que de verdad hace música, vos, pero este vato no hace música. ¿Qué puta alega? Pues no entiendo yo. Así como dice el Chavo del Ocho, al cabo que ni quería. Sí, pero, y saboreándose, ¿no? sí, ¿y qué le va a ganar Maluma a Gaby Moreno? Pues no entiendo yo. O sea, si Gaby Moreno es otro nivel, va. Vos, Maluma es nada más, como decís vos, un niño resentido. Contemplado. Pues sí, sí, o sea que no soportan que otra persona, o sea, les aplaudan, va. Él lo que está haciendo es llamando la atención para, según él, va a sentirse bien, te voy a decir, va. Sí. Porque eso es lo que hace poniendo sus mensajitos en la mentada, ¿qué? X, no, en el X, ¿dónde diablos? En Twitter, sí. Sí, poniendo esos mensajitos así como quien dice, llamando la atención, va, pero no me echen de ver que estoy resentido, va, y la gente se lo comió vivo, pues. La comió vivo, pero mira, para la gente que está escuchando, me quiero que oigan a Maluma cantar, va, a ver qué les parece, a rapear, va, porque él dice que es rapero, reggaetonero, pero lo que pasa, va, mire, señor Maluma, aquí ya pongámonos serios, hombre, es que una cosa es cantar como lo hace Gaby Moreno, ¿verdad? Va, Hugo. Uh-huh. Una cosa es cantar y la otra es hacer ruido. Lo que vos haces, Maluma, no te pases de verga, mano. ¿Va? ¿Va, sí o no? Ya lo regañaste todo. Que le dé clases, decirle que, sí, pues. Que le dé clases Pico, sí, decirle. Claro, sí, pues, que va, sí o no, una cosa es cantar y la otra cosa es hacer ruido, como lo hace Maluma. Usted, Maluma. Va, que lo único que tiene de bueno que borró cassette. Sí, pues, pero oigamos a Maluma rapeando, pues, y lo voy a poner a rapear a la par de otro rapero, quizás que mejor que Maluma, para que ustedes lo oigan, para que miren las comparaciones entre un buen rapero y Maluma, pues, ¿va? No lo vayas a poner con Anuel porque pierden los dos, viejo. Nah, pero ahorita se van a dar cuenta quién es hoy, pues. Vamos a ponerla acá. Está Maluma, oiga. ¿Qué dice Kiko que su mamá le dijo que me dijera a mí, que le dijera a usted? ¿Qué dice Kiko que su mamá le dijo que me dijera a mí, que le dijera a usted? ¿Qué dice Kiko? Y la dice, bueno. Otra vez. Hay niveles, ¿va? Hay niveles. ¿Va, sí o no? Vamos a ver si lo podemos poner a Malumita otra vez. Ahí le va. Ahí está. Creativo, ven y trato, tome que si las dos son el motivo para pasarla bien. Póngase la fila que comparte, te quieres en mente y se quedó relájense. Ponte creativo, ven y trato, tome que si las dos son el motivo para pasarla bien. Póngase la fila que comparte. ¿Qué dice Kiko que su mamá le dijo que me dijera a mí, que le dijera a usted? ¿Qué dice Kiko que su mamá le dijo que me dijera a mí, que le dijera a usted? ¿Qué dice Kiko? Y la dice, bueno. No comprende. Sí, mira, Maluma, póngase serio, man. Póngase serio, Maluma, no sea así, hombre. ¿Cómo se compara con Gaby Moreno usted, mijo? Pero ni Pedro Capó, que es otro cantante de respeto, dijo nada. Y Maluma, güey. Maluma Baby, dice. Imagínate, güey. Puta, que hubiera dicho yo que Pedro Capó hubiera dicho algo, puta, digo, puta, ahí sí, porque Pedro Capó canta, ¿va? No hace ruido como Maluma, ¿va? Pero que venga un atarantado, que no canta, que hace ruido, que venga a chingar a nuestra Gaby Moreno, que sí es cantante, compositora, escritora, va, pero Maluma no se pase de riata, ¿va? Mejor se hubiera quedado callado, pues. Sí, pues, va, tío Santos, ¿qué le pareció? Sí, ¿Quién rapeó mejor, tío Santos, Maluma o el Chavo? Chavo del 8, pues. El Chavo, sí, pues, con eso se puede comparar Maluma nomás con el Chavo del 8, pues, rapeando. ¿Con quién más, pues? Con nadie, pues. Vico sí le tiene que dar clases, pues. Ya, que le anda dando clases. Vico sí. o por lo menos residente, va, vos. Residente es otro que... Sí, pues que le dé clases al Puri Boy. Otros niveles.
Al que- Unas clases, Ajá. unas tremendas clases de putiza que le metió. Ajá, que le dé clases, bueno, ¿a quién le podemos poner que le dé clases? Pues Residente, Teo Calderón, Residente lo va a matar, bro. No. ajá, Residente, lo que puede hacer es que pegarle otra puteada, como la que Sí, le pegué pues. yo. Sí, no, cállate, Residente, cosa seria, bro. Pero Cosa seria. miren lo que puso, y se identifica como OG, no, Maluma, pongas en serio, man. No, hombre, qué puta, man. OG, No, hombre, dice. no, hombre, chale. Va, OG, para los que somos del bajo mundo, significa Original Gangsta, ¿va? Pero eso lo puede decir Teo Calderón, Vico sí, Julio Voltio, Héctor el Father, ¿va? ¿Quién más? Tito el Bambino, Wisin y Hasta Yandel, Yankee. Daddy Yankee, Don Omar, ¿va? Ellos sí son Original Gangsta. Maluma, pero usted, mijo, no, hombre. Póngase en serio, man. No sea así, hombre. El perro, ¿ah? Lo puso Maluma en su Instagram. No ganamos. Hasta le voy a poner espérate, voy a ver si le encontramos musiquita aquí musiquita para Maluma, ¿va? De sentimiento. Ajá, aquí está. Esta la vamos a poner. No ganamos en esta ocasión, pero yo soy Don Juan, un OG. Y este es el comienzo. Un Grammy no define ni la calidad ni el éxito de los artistas. Vivo de lo que amo y eso no lo cambio por nada. Gracias, música. Póngase en serio, Maluma. No se amaje, men. No, hombre, sí se pasó de lanza baba. Va haciendo, va, tío Santo. ¿Qué hiciste, tío Santo? No, Es que lo está regalando todo. Sí, hombre, no, que Maluma se pasó de verga, men. No, hombre, Maluma, póngase en serio, men. Mire que aquí en el podcast somos unos tipos serios nosotros. Y no andamos dando esas noticias, ¿va? Porque, imagínate, Hugo. No, hombre, qué vergüenza, papadito. ¿Va? Dando penas. En otras noticias, ¿va, Hugo? Dale. Mira, ¿qué te parece, Hugo, que quieren introducir la tarjeta azul en los partidos de fútbol y que quieren a lo mejor ponerlo a prueba en lo que es la Premier League? Fíjate que estaba escuchando algo de la tarjeta azul, pero realmente no le puse atención. ¿A qué se refiere o cuál es el concepto pero que como trae eso? vamos a hablar de deporte, pero vamos a poner esta cancioncita. Oye, Real Madrid. Va. Ajá. Respete su papa. Respete su papa. Respete. No, eso es mentira, Joguito. Sí. Estamos jodidos. La tarjeta azul, Hugo, yo me acuerdo que cuando yo jugaba pelota aquí en Estados Unidos, te sacaban una tarjeta azul que te mandaban a sentarte por 5 minutos, si cometías una falta o alegabas o algo. Entonces, es lo mismo que quieren hacer en el fútbol, que a mí me parece, a los amantes del fútbol, que el tiempo que el tiempo se recupera, que no se recupera el tiempo, que 90 minutos más 5 y ahí van, va. No, quizás no les va a gustar, pero a mí me parece una muy buena opción, fíjate, Hugo, que te saquen una tarjeta azul, si andas caliente, va, en vez de que te saquen una roja y te digan, mire, tarjeta azul va a significar, Hugo, que te van a mandar a descansar 10 minutos a la banca y por esos 10 minutos el equipo va a tener ventaja. El otro equipo. El otro equipo va a tener ventaja porque va a estar con 10 el otro equipo. A los 10 minutos va a poder a entrar el que le habían sacado la tarjeta azul. De eso significa. Ya va a Pero entrar la más roja, desca- ¿qué? más ¿La roja descansado. ¿La roja va a desaparecer o cómo es el asunto? No. La roja sigue. La roja sigue, la roja y la amarilla sigue. Van a agregar la azul. La azul. Sí. Y esto para cuando cometen faltas así que se dicen, va, las faltas tácticas que le dicen, va, cuando un jugador, cuando ya el equipo está todo en ataque y no hay nadie en defensa y viene y lo único que hacen es botarlo, jalarlo de la camisa, que es amarilla, va, para que no metan gol. Entonces, esas van a ser como las tarjetas azules, que si haces algo así o le alegas al árbitro, pum, tarjeta azul y vaya a descansar unos 10 minutos y vuelve a reingresar. Pero siempre existe la amarilla también, ¿no? Sí, igual, sí. Entonces vale más la azul que la amarilla. Sí, la única desventaja que van a dejar al equipo por 10 minutos. Solo. Con 10. 10 de jugadores. Sí, o sea que el equipo que se va a quedar con 11 va a tener ventaja de 10 Ventaja, minutos. ¿va? ajá. A mí me parece que está Pero bueno. eso está bueno. Sí. Eso está bueno porque... No, está bueno Ah. que hagan eso. Porque
Porque creo que así agarran más disciplina los jugadores. No van a andar Alegando. fauleando por gusto ni nada, porque no van a querer descansar. Ni alegándole al árbitro ni nada. De ahí seguir componiendo más, ya menos faules, menos llantos ahí en el partido. Usted dijo lo que era, mire, tío Santos. Que así es. No, sí, lo que es, porque... Van a acompañar, lo van a componer, porque cosas de eso es nuevo, que lo van a poner. Sí, entonces, Hugo, ¿qué te parece lo que quiere hacer la FIFA, Hugo? Para los payasos que se quedan tirados en el suelo, está bien, vos. También, sí, o sea... Sí, porque poner el que está haciendo payasadas como un tal Neymar, vos, que solo tirado pasa en el suelo, fue haciendo espectáculos. O Vinicius Junior, por ahí. O sea, cualquier indio que... Ahí no quiere hablar, Huguito. Sí, no, cualquiera pues que haga payasadas, porque hay muchos jugadores que solo payasadas o sea, se tiran y a todos los que hacen las cosas así, pues va, también Sí. que sería bueno, una buena medida. Lo Sí. único que habría que ver cómo se va a implementar eso, porque ponerle que durante un partido se dan infinidad de jugadas muy bruscas, vamos, imagínate cuánto tiempo puede ser, en un dado caso hubieran faltas 2 o 3 veces en un mismo equipo y Eso. poner a un equipo. Hablando hipotéticamente, vamos, que un equipo se quede con 8 o 9 en un solo partido al mismo tiempo, porque ponerle 10 ahí minutos sí va a es estar bastante, feo. ¿sí? Ahí va a estar feo, entonces. Habría que ver si la regla aplica de esa manera o cómo la quieren aplicar, vamos. Sí. Para entenderla bien, porque yo vi una etiqueta en hoy que mencionaban algo de la tarjeta azul, pero no le puse, habría que estudiar la regla para entender qué es lo que están proponiendo a vos. Sí, porque O sea que prácticamente es como una medida así como la NBA. parecida, vamos. Ujú. Sí, y yo creo, fíjate que lo único que dijo la FIFA fue eso, vamos, que te vas a salir por 10 minutos. Eso fue todo lo que la FIFA dijo, que lo iban a poner a prueba y en la Premier League, ¿va? Ujú. Pero ponerle, como lo que decía, vos tenés razón, fíjate, ya que estamos hablando de fútbol acá nosotros, dijo aquel, vamos, que dijo aquel, que dijo aquel, vamos. ¿Va? Ujú. Me parece que tenés razón también vos, porque ¿qué pasa, vos? Que si un equipo le sacan una tarjeta azul, tiene que esperar 10 minutos para que ese jugador vuelva a reingresar, vos. Ujú. Pero ¿qué pasa si en el transcurso de esos 10 minutos, otro del mismo equipo le sacan otra tarjeta azul? Salían Sí. 8 ya jugadores. Ahí está el detalle, dijo Cantinflas, ¿va? Pero sí, habría que ver si la regla va a aplicar así, si Habría, sí. sí, porque puede ser, porque para también, o sea, la amarilla también no va a dejar de existir, va, ni la roja, va. Ajá. No, sí, Ah, esas no, sí. Porque no considero yo que sea justo que, por ejemplo, venga y 2 jugadores o 3 jugadores en diferentes tiempos. Descansando al mismo tiempo. Sí, no considero que la regla vaya a funcionar así. Tal vez que vayan a suspender a un jugador y si tal vez y vuelva a la cancha y si otro reincide o otro jugador hace otra jugada, lo van a suspender. Así tal vez pienso yo que pueda funcionar. Claro, yo no creo que te vayan a sacar 2 azules en un solo partido. Yo creo que la primera va a ser como advertencia. Puta, va a sentarse, se me calma y bájale de huevo. La otra es roja. Y ya la segunda vez, tío Santos, va a ser de roja. De amarilla, ¿va? O sea, amarilla. Ujú. Sí, Es que decir puede que ser vale más la amarilla que la azul, entonces. Claro, sí, es que el azul es nada más para que... La azul se la van a sacar, Tío Santos, y usted se va a salir del partido por 10 minutos. Ajá. Después de los 10 Como minutos una- usted vuelve a entrar. Como en el básquetbol, como decía Hugo, pues sí. Sí, Dale, como Huguito. un tipo, puede ser tal vez, por ejemplo, decirte algo, solo por decirte un énfasis, va, bueno, una tarjeta amarilla, va, y reincidió, va la tarjeta azul, antes de que llegue la roja por reincidir, va, vos pensaría yo, ¿no? Bueno, fíjate que viéndolo bien, me gusta más así, de esa forma. ¿Va vos? Ujú. O sea, que fuera como una advertencia, mira, la próxima que usted haga, jugada fuerte que usted haga, usted se va, así, y obviamente está la roja para hacerlo directamente, ya va a ser criterio del árbitro a decidir, sí, ¿no? sí. O sea, habría que ver qué es lo que hace la FIFA, lo quieren poner a prueba. Pero eso ya lo hacían acá, pues cuando yo jugaba ahí aquí en las canchas de papi fútbol de cerrada, ¿va? Ujú. Eso hacían los árbitros, que le sacaban una tarjeta a uno azul y uno se iba a descansar por 5 minutos. Y ella podía volver a entrar. Volver otra vez. Sí, No más cumplir el tiempo. Ajá, como el básquet, va, Hugo, así es el básquet, va. Ujú. Ujú. Va, entonces, Ujú. bueno, yo que me gusta que las cosas, que la tecnología se meta y ayude a lo que es el deporte, yo estaría de acuerdo con eso, pero hay que ver esto, Huguito, que va a haber gente que no va a estar de acuerdo con eso, güey.
Pues obviamente Va. vos sabés de que en Lo- un mundo de tantísima gente, no todos van a caber en la misma olla, pues. Sí, los OG no van a querer, malo. A veces, deja pásese a ese indio ya que hay que se quede en su sufrimiento. Sí, deseando el Grammy, que lo tiene Gaby Moreno. O que lo pongan en 5 minutos, se pasa más luego el tiempo, pues 10 minutos es bastante tiempo. Sí, es la cosa que 10 minutos es bastante tiempo para que ellos estén fuera. Pero como dice Huguito, también tiene razón, Hugo. Y por eso que Hugo está en el pues, podcast. sí, Hugo Tamaño no tiene, pero sabe pensar. Porque mira, sí, porque Este tío Santo sí lo mata de una vez, con ¿va? 5 jugadores, sí, el otro equipo lo comen en tiempo, porque Sí, con 5 no creo que se hagan acá, pero yo creo que la regla son 7, va Hugo, o 8, o 7. Creo que entonces son. solo puedes sancionar 8, 2 o 8, 7, ajá. Sí. dos Sí, pues lo que nomás. pasa es que si van a hacer eso y de un mismo equipo se queda con 2 azules en el mismo partido, puta, va a ser una ventaja Está grandísima. quitando el pues. partido. Ujú. Y, al y- otro. y yo creo el partido. Saco de usted, tío Santos. Mm. Sería una. A mí me parece que está bien, Hugo. Yo creo que agarraría más emoción esa mierda, man, porque ¿qué tal? Hablando, va, hipotéticamente, dijo aquel, va, Ujú, que un equipo va perdiendo 2-0, va, Hugo, ujú. y que falten 10 minutos. Y que al equipo que va ganando le expulsaron 1, va. El equipo que va ganando 2-0. Entonces vienen y faltando 10 minutos le sacan la azul a 1. Faltando 10 minutos ese jugador ya no entra prácticamente, solamente si hay reposición, va. Ujú. O sea Ya que, no entra, pues, ajá. Sí, entonces, porque pues, ya solo están 10 minutos. ¿no? ajá, entonces ponerle que el equipo que va perdiendo 2-0 va a tener 10 minutos para jugar contra 8 jugadores. O sea, y se pondría Ya buena llevan la de cosa. perder. Van Sí, perdiendo, sí. pueden empatar esos 2 goles, los 2-0 que llevan, Sí, pueden pues. empatar y Sí, hasta ganarles. sí, pero si hablamos, Sería si hablamos emocionante. que la regla fuera así, que se aplicara de esa manera, pero yo Exacto, considero sí. que una tarjeta azul es la única que van a permitir. Si a los 10 minutos este jugador regresa y otro jugador comete otra falta fuerte, ahí pienso yo que la regla aplicaría, va. Sí, ya, Porque, ya. o sea, ya sería porque ahí sería dejarle, es como que le dejes la puerta abierta a las vacas, va vos, o sea, Sí. ponerle que le Van a saquen. comerse el mil par. Pues sí, pues se va, o sea, le dejas abierta la puerta, se van las vacas, pues, ¿me entendés? O sea, Se van, y pues, qué es lo sí. que, sí, y le darías una enorme ventaja al otro equipo teniendo uno cada vez, tal vez considero yo que pueda hacer la regla más justa, pienso, va. Sí, debería, dijo don Marco, ¿va? Ujú. Ujú. Pero sí, es cierto, tenés razón lo que decís, Hugo, pero habría que ver cómo es la regla, ¿va? Y cómo la ponen y cómo la implementan, ¿va? Porque me imagino también que si te sacan una tarjeta azul, me imagino yo que la siguiente debería de ser, bueno, decía vos que una amarilla, ¿va? O al No, revés, la al revés lo roja. decía vos, ¿va? Ujú. La roja tiene que ser la roja, pues. Debería ser la roja, ¿va? Porque si no Ujú. pueden sacarte la amarilla, ¿va? Ujú. Que la amarilla tendría que ser la primera advertencia. Sí, Te reincidís, la azul va, o en casos, por ejemplo, que a veces los jugadores se ponen muy agresivos, ¿va? sí. Como para bajarle el ritmo, de una vez directa la tarjeta azul, se va a descansar de una vez, va. Sí. Y pues si ya pues si reincide, pues la roja para afuera de una vez definitivo, va. Sí, ya para ir cerrando esto de las tarjetas. Usted, tío Santo, voy con usted primero. Dígame. ¿Usted le gustaría que implementaran la tarjeta azul en los partidos de fútbol, no? Pues sí, fuera bueno, pero que les ponga 5 minutos nomás, no 10 minutos, que es mucho 10 minutos. Sí, 10 minutos es mucho. Ujú. Los 5 sí. minutos, sí, porque 5 minutos luego se pasa. Sería una gran desventaja para el equipo. ¿Va? Sí, 10 minutos es bastante. 10 minutos para meter 3 goles al otro equipo. Exacto. Ujú. La cosa es que si el equipo que le sacan el azul ya tuvo un expulsado y le sacan azul a uno, se va a quedar cuto por 10 minutos. O sea, y es una gran desventaja. Ya, con 2 jugadores menos. Cuando juegan menos, sí. Va a costar que lo apliquen, tal vez que lo prueben eso. O se lo aprueban, tiene que buscarle la manera cómo, porque ya ves que, como dice Hugo, que se la sacan seguidito a jugadores, lo dejan ya muy descabal el otro equipo ya. Muy Ajá, bajo. cabal. Ajá, Ujú. discavalation, decimos Discavalation. así. Ujú. Huguito, ¿y vos, Huguito? ¿Te gusta eso? ¿O no te importa? ¿O te vale riata? ¿O Mira, la que te importa vos que gana el Madrid? ¿O qué? No, o sea, no, la regla tiene que ser justa, eso es lo único que yo te puedo decir.
o sea, que se aplique de la manera, tal vez no con como dice Tío Santos, va, no con ese montón de tiempo, y que sea de la manera más lógica posible, porque no puedes dejar a un equipo con 8 jugadores en un mismo, ¿me entendés? O sea, pensaría yo estaría 50-50. Sí, no está muy convencido. Vos estás más de acuerdo, como decís de Tío Santo, que él dice 5 minutos. Sí, sí, te diría yo, porque ya ves, implementaron esto del VAR, vos, y es un montón de controversia a veces. Pero en Favorece. España Sí, nada más, porque en la Premier está claro. Sí, favorecen a veces mucho a los equipos, y a veces situaciones que son, va como la que pasó en Qatar, que en Qatar también, va, cuando le favorecieron un partido a Qatar también, va, y se vio claramente que estaba amarrado el partido, va. Sí, sí. Entonces, si las cosas se van a hacer de esa manera, pues que sean ordenadas, pues está bien, va. Pero yo me quedo 50-50. Oh, ya. ¿No? Sí, está bien. Sí, yo creo que, yo creo que me voy a ir por los 10 minutos de una, pues, va, para que aprendan. ¿Está bien? Va, porque ponerle, porque de otra forma los jugadores no van a dejar de perder tiempo, no van a hacer esas famosas faltas tácticas, va, vos. De tirarse por gusto al De suelo, tirarse por dice. gusto, de alegarle al árbitro, porque por ahí va la cosa, las faltas tácticas, alegarle al árbitro. Esas van a ser las tarjetas azules, supuestamente, ¿va? Pero si fuera así, 10 minutos a mí me parece que se podría más emocionante la cosa, porque el juego agarraría sabor, ¿va? Puta, 10 minutos, tenemos 10 minutos para meter un gol. Y más formalidad en los partidos, pa. Más. Sí. Bueno, formalidad hay, va, pero hay No, pero digo, jugadores yo, en esos, los llorones, esos que sin que los toques se tiran al suelo. Sí. Ujú. Sí, bueno, a ver qué pasa, Vito. Yo estoy con... A mí el VAR me gusta, yo quiero que implementen esa otra regla también, todo para que el fútbol sea mejor, va. Y otra cosa que a mí me gustaría que el VAR fuera... Que el VAR me gusta, fíjate, pero yo quisiera que el VAR recuperara cada segundito, pero cada segundo que se pierde en un partido, que el VAR lo recupere, como en el fútbol americano, ¿vamos? Ujú. ¿Entendés? O sea, cada segundo, cada que se pierde, que lo recuperen. Para que sea justo, pues, para que se juegue lo que es, ¿va? Sí, Porque, pues. ¿No? porque hay jugadores que se llevan hasta 10 segundos, 20 segundos para hacer un saque de mano y no es justo, sí. A mí no me gusta el bar. A mí me gusta la bebida. A usted le encanta. La bebida. La bebida me gusta. Cuando no. Cuando- No, si ya no se compone, Tío Santos, ya. Ni con cesárea, ¿no? No, ya no. ¿Cuándo no? Quintanilla. ¿A vos te gusta el bar o qué te gusta a vos, Juguito? El bar. El bar, ah, ok. Yo paso, Tío Santos. Pasarla. Yo paso de largo, Tío Santos. A vos le encanta el bar, no siga anda ganando el Madrid ahorita con el puro bar. O con el bar. Ay, dice que no le gusta, dice. Ajá, pero se hace. La cuestión está o sea, que se tienen más aficionados del otro lado del Madrid que de los propios mismos del Barça, ¿va? Esa es la cuestión, pues. Nada, papá, nada. Que el caso Negreira, que no sé qué, que no sé. Y que Está si más- ellos son los ladrones, esos. Uy, Están más pendientes del Real Madrid que del Barça. no, solo de ver cuál es el siguiente regalito que le va a dar el bar. Eso es todo, pues. Y que si hacen la Superliga, el Barcelona necesita al Real Madrid para levantarse, pues, ¿va? Bueno, pues ¿Me entendemos? el Real Madrid el que necesita, porque el Florentino. No se levantan ya, pues si el Madrid no gana nada, si no hace la Superliga, no se levanta el Barça. Florentino Matarríos en Guatemala es el que necesita eso. Así es, señores. Sí, porque Florentino es el que mata todos los ríos y seca todos los ríos de Guatemala y Centroamérica. Huguito, mira pues, Huguito. Dímelo. Pasando ahí con las noticias que te mandé, vos. Mira cómo son cómo son las cosas aquí en Estados Unidos, ¿va? Ya ves vos que los republicanos no quieren a los inmigrantes, vos, y los quieren sacar de aquí, sea como sea, que cierren la frontera y hacer lo posible, ¿va? Por deportar a los 11 millones de indocumentados, ¿va? Ajá. ¿Pero qué crees, Huguito? ¿Qué crees vos? Ajá. Pasaron ¿De estuvieron cabildeando ahí una ley ahí en el Senado, vos, y los republicanos votaron en contra, papadito, para que no pasara esa ley. ¿Y sabes qué ley era?
La ley que iba a cerrar definitivamente la frontera iba a ser más difícil que te dieran asilo político aquí en Estados Unidos. ¿Y qué crees? Los republicanos votaron en contra y no pasó la ley. ¿Y sabes qué? ¿Por qué fue? Ahorita te voy a leer acá a la gente que está escuchando para que sepan lo que está pasando y que los republicanos nada más nos usan como peones, babito. Tumban en el Senado pacto bipartidista apoyado por Biden sobre la frontera, dice, ¿va? Trumpistas obedecen al exmandatario que exigió ningún acuerdo que beneficie a su rival. Fue vetado también por 5 senadores izquierdistas, dice Hugo. Según dicen las noticias, babos, que Trump les dijo que votaran en contra de esa ley para que no le perjudicara a él en su campaña. Porque el jueguito de él es que él va a deportar a toda la gente, que no sé qué puta. Y si pasaban esta ley, la frontera se iba a cerrar totalmente y iba a ser, pero difícil volver a entrar aquí en Estados Unidos y difícil que te dieran asilo político. Y Trump les ordenó a los senadores que votaran en contra. ¿Y lo que no lo necesita, pues? Ahí está el detalle, dijo Catife, pero mira, pues, el pacto alcanzado entre un grupo de senadores demócratas y republicanos con la Casa Blanca para restringir como nunca la migración en la frontera con México fue rechazado este miércoles en la votación del Senado de Estados Unidos, dice Babos. Aunque se trató de un acuerdo bipartidista es que ya estaban de acuerdo, Babos, que iban a votar, y lo iban a pasar y todo eso, ¿ah? Aunque se trató de un acuerdo bipartidista redactado durante meses y con complicidad con amplias concepciones de la mayoría demócrata en la Cámara Alta para contentar a los republicanos. O sea que los demócratas estaban haciendo esto para contentar a los republicanos, vamos. Pues tengan pues una ley para cerrar la frontera y todo lo que ustedes quieren, ¿va? La votación acabó sorpresivamente en fracaso, Huguito. Y no solo por la negativa del sector ultra republicano, sino también por el sector ultrademócrata. El proyecto de ley que endurecería la política de asilo a la vez que incentiva las deportaciones y el cierre de la frontera en caso de colapso. No consiguió los 60 votos necesarios para pasar a debate. Fue rechazado con 50 votos en contra y 49 a favor. Imagínate. Entonces yo quiero que vos me des tu opinión. Trump les dio órdenes a estos senadores que votaran en contra de esa ley para que no le perjudicara a él en su carrera hacia la Casa Blanca, que es para este año, en noviembre de este año. Para que no le perjudicara a él, no le perjudicara. Entonces poner los republicanos que no nos quieren acá votaron en contra de esa ley que cerraba la frontera y que endurecería las leyes para agarrar asilo, prácticamente arreglar nada acá, ¿va? Los inmigrantes. No quisieron porque Trump se los ordenó. Entonces, ¿qué opinas vos de esto, Huguito? Pues no dice el hombre que no lo necesita, pues. Pues sí, lo necesita, pero para tenernos de peones, vamos. O sea, como que te digo esta cosa que siempre tiene que haber un beneficio adicional en todo lo que se hace, vamos. Sí. Ponerle que a veces la magnitud, a veces las personas no entienden que a veces los gobiernos solo nos utilizan a su conveniencia. Exacto. ¿Va? Porque ponerle que también todo ese mundo de los impuestos, vamos. O sea, imagínate que fuera el país si todo este montón de 11 millones no pagaran impuestos y encima de eso te quitan impuestos cada cheque y encima de eso te hacen hacer la declaración y te quitan más todavía de lo que ya te quitaron, va. Como cosa rara. Sí, o sea. Sí. Entonces ponerle que toda esa conveniencia, vos, el hombre sabe que está mordiendo, o sea, es como la culebra cuando muerde la bota, vos. Sabe que igual va a quedar pisoteada por el cuello, pues, o sea, va a quedar debajo de la bota, pues, ¿me entendés? Exacto, sí. Buena parábola esa, Huguito. Sí, pues, o sea, ¿me entiendes? O sea, el hombre ya no haya qué hacer. Porque, o sea... Pero vamos los senadores republicanos a hacerle caso a Trump, pues. Es que yo la verdad no entiendo eso, pues vos. Vaya, es un hombre que tiene una demanda, que perdió una demanda, que tiene que pagar $83 millones y a una mujer que él difamó
y 15 millones a otro. Entonces ponerle esta persona automáticamente, él ya no puede correr para presidente, pero aún ahí está. ¿Va? Y lo más cabrón, fíjate que, bueno, los gobiernos se quejan de los terroristas. Ujú. Y este hombre actuó como terrorista con eso que hizo de la insurrección que hizo Claro, en la pues, Casa sí. Blanca. Pues, o sea, eso Él- es un acto, o sea, puso en contra un montón de gente para hacer daño, pues, ¿va? Automáticamente él ya no podría correr para presidente por eso que él hizo en la Casa Blanca. Ajá, en la Casa Blanca. Entonces, ponerle que él ya debería estar vetado de las elecciones de acá de noviembre. A lo cual, según las noticias, hoy quieren hacer una ley para que él no pueda participar en las elecciones. Y a mí me parece bien. Yo creo que este hombre lo que trae nada más es odio, vos, y que los republicanos le estén haciendo caso a él y que él les diga voten aquí, voten allá y que los republicanos digan sí. Está cabrón, vos. O sea, ese hombre tiene poder contra ellos o él le sabe algo a toda esta gente, vamos. Los tienen maniatados. Lo tiene manateado porque, ajá, ¿cómo dijiste? Porque Pues, maniatados. Amaniatados, dijo Huguito. Sí. Maniatados. Maniatados, sí. Digamos Sí, así, ¿va? Digamos, Manateado. así dijo Tío Sánchez. Sí, la cuestión está que el hombre se las puede, pues. El hombre si algo tiene es para hacerte quedar mal. O sea, que hacerte quedar mal sin tanto, porque para eso es ese tipo de gente, así es, para eso es. Sí, pues, para, sí. para hacerte sentir mal. O sea, ese tipo fue creado para eso. Él es creado para él. Y yo me imagino que este Trump debe ser guatemalteco, fíjate vos. Guatemalteco Chapín. Sí. Bueno, pues si fuera guatemalteco fuera cabrón, pues. No, te voy a decir porque lo que pasa es que él es bueno para poner apodos, el pisado. Para el chapín. Va, sí. Pero sí, la carrera para presidente para el 2024 está crítica la situación con Trump. No sé qué va a pasar. Ojalá y no lo dejen participar porque realmente esta persona no se merece. Sí. Son cuentos que no lo dejan participar. Si lo dejaron entrar, porque va a participar, lo van a dejar entrar. Para que le hagan caso a estos republicanos que de lo que Sí. les dice. Vaya, entonces, Sí, lo pero toman en cuenta. ajá, pero ponerle lo que pasó el 6 de enero fue, Hugo, la insurrección esa. Este señor ya debería estar bajo la reja, vamos, pero no, anda libre y que quiere tiene- tirarse por presidente otra vez. Tiene poder. Tiene poder el viejito, sí. Pues, ¿y quién con billetes no se va a quitar los vergazos que le tiran? Pues? Ah, claro, pues el billete habla, pues. Va, ¿no? Pues sí. Oye, detrás de este bloqueo, el republicano no está la orden que pidió Trump a los legisladores del partido derechista de boicotear cualquier iniciativa de ley procedente del Banco Demócrata y mucho menos si es respaldada por el presidente Joe Biden, dice, va. O sea, que el Trump le dijo que no apoyaran nada que viene de Joe Biden, vamos. Ujú. El aspirante a la candidatura republicana teme que el vuelco en la estrategia migratoria del actual presidente, quien también aspira a la reelección, le quite la iniciativa antimigratoria en plena campaña electoral y perjudique las opciones del magnate neoyorquino de ganar las elecciones en noviembre, vamos. O sea que él por tal de ganar no quiere pasar esta ley que hubiera sido bueno para algo que los republicanos están pidiendo desde hace años, una ley así. Ujú. Y él por tal de no perjudicar su carrera en la Casa Blanca les dijo que no votaran a favor. O sea que Pues sí, pues, no se les a entiende, pues, conveniencia. sí. No se les entiende, sí, no se les entiende. O sea, los gobiernos solo están para eso, pues. Pero ya todo está planeado siempre para estas bullas de las elecciones. Siempre todo está planeado ya. Sí, ¿te acordás cuando el tiempo de que decían de que no salieran, que había retenes? ¿Te acordás cuando empezó este señor que había ganado las elecciones? Sí, sí. Que decían que habían retenes en Alexandria, que habían retenes que no salieran para el lado de ¿cómo se llama? Del Angley Park, no sé, para esos lados de por allá de Baltimore, que habían retenes. Herdon. Ajá, que decían, en Springfield también decían de que Sí. habían retenes de la policía, pues. Va, Solo y estaban obviamente, intimidando a la gente nomás ahí. sí, pero obviamente uno como no tiene la protección adecuada, pues uno no se va a arriesgar, pues va. Sí. Entonces, el tipo sabe lo que está haciendo, pues es pura, ahí sí como decían los viejos de antes, pura pantomima, decían, va. Pura paja, pues. Sí, pues. Ajá.
Él no quiere, quiere usarnos para él llegar a la Casa Blanca y decir que nos va a deportar a todos. Pues cuando él mismo sabe en su mente cochina y cochambrosa que no lo va a hacer, ¿va? Porque, o sea, ponerle que si te pones a analizar a todo lo que hacemos nosotros, ya lo va a querer hacer una persona. Hay tantas cosas que hacemos los hispanos, o sea, los latinoamericanos o inmigrantes, que el blanco no lo quiere hacer, pues. Sí. Entonces, ponerle que este hombre está loco, vos. Este hombre está loco, así. De remate. Sí, está loco de su cabeza. Pero en el concreto, cabrón. vos, la ley esta era, mira vos, el texto daría potestad al Ejecutivo para bloquear las peticiones de asilo en la frontera cuando se registren, vos. 4,000 detenciones diarias durante 7 días consecutivos de personas que cruzarán de forma irregular. A su vez, obligaría al gobierno federal a impedir que las personas que crucen de manera irregular puedan solicitar protección cuando se registren más de 8,500 arrestos en un día, dice vos. El acuerdo también proponía modificar de manera permanente la ley migratoria de Estados Unidos para elevar los requisitos necesarios para poder pedir asilo, dice, ¿va? Y eso era lo que buscaban los republicanos. Hoy no pasó la ley. Y qué bueno que no pasó la ley, porque de esta forma pues van a poder venir más personas, que vengan personas que sean buenas para trabajar, ¿va? No los delincuentes de Venezuela, ¿va? La cuestión está que, mira, pues en vez de andar o jodiendo a la gente que está queriendo salir adelante, que está haciendo las cosas bien, ¿por qué no implementar un tipo de registro hacia los Estados Unidos que puedan chequear los antecedentes de las personas que están entrando ahorita? Sí. ¿Ah? O sea, ¿por qué no hacer cosas así? Porque hay gente que ha entrado ahorita, que ha estado entrando al país, que sinceramente no viene a hacer nada. No. Y ya que estamos hablando de eso, pues pasemos de una vez y sin tanto rodeo y decirlo claramente, es la gente que está viniendo de Venezuela, vos, que no quieren trabajar, quieren todo en el hocico, quieren comida gratis, vivienda gratis, hasta quieren que les paguen solo por estar acá. No, que se harten una tonelada de mierda, así como lo oyen. La cuestión, sí. La cuestión es que, mira, pues, también, ¿qué te digo? No podemos generalizar también que todo, ¿va? Porque también puede haber que alguna parte vengan a echarle ganas también al país, ¿va vos? Pero si hay una parte, ¿qué te digo yo? Un 75% de las personas que están entrando a delinquir. Sí, y pues. es lamentable, y es lamentable porque yo me he encontrado casos así en la calle. O sea, venís, o sea, estás como veías hace poco en la noticia, estás en el país donde tienes oportunidad de crecer, ¿no? Solo es que traigas ganas de trabajar y traigas ganas de superarte. Yo creo que a estos venezolanos que andan delinquiendo, ahí les dijeron allá en Venezuela, ¿va? Es el país donde van a tener muchas oportunidades, ¿verdad? Y ellos pensaron que le están diciendo muchas oportunidades, pero de robar celulares y bicicletas y motos y todo eso. Sí, pero sí, esa situación sí se ha sacado, se ha traído de contexto toda esa situación, ¿va? Porque se está perdiendo el control. Oye, la policía de New York, ¿va? La policía de New York hizo una investigación y encontraron, oí bien, Huguito, encontraron que hay muchas células de bandas criminales de venezolanos que están refugiados en los inmigrantes, vamos, que están mezclados, como decís vos, no todos son así, están mezclados entre la gente buena, ¿va? Entonces, pues, que son criminales, gente mala y asesinos que se han venido y se han mezclado y han logrado llegar a cabo, porque esta gente golpearon a 2 policías, man. ¿Y qué? ¿Vos no vas a ver un grupo de salvadoreños o un grupo de guatemaltecos dándole verga a un policía? Jamás. Y aún así no quieren meter preso, así como el compatriota este en Florida que lo quieren meter preso porque supuestamente era culpa de él que murió el policía. Exacto, lo tienen preso, sí. Lo tienen preso y es injustamente, pues. Sí, es injustamente, sí. Entonces ponerle estos venezolanos, porque yo sé, va, vos tenés razón también, pero es la mayoría, man. Va, sí, o sea, yo te hablo en un tema porque no
no quiero generalizar, ¿va? Porque realmente, o sea, decir yo los venezolanos, estoy generalizando y tal vez hay una parte que es como la manzana, vos hay una parte que está buena, ¿va? Hay una parte que está podrida, pues. Sí, sí, en veces. Y sí te digo yo que es lamentable porque estás en un país donde podés, ¿va? ¿Por qué en vez de estar pidiendo en las calles con tus hijos dando lástima, ¿va? Estás con un cartel diciendo que soy de Venezuela, como viendo como que, o sea, dándole lástima a la gente, soy de Venezuela, ayúdame con dinero. ¿Por qué no decir, bueno, soy de Venezuela, ayúdame Buscar con trabajo. Ayúdame con trabajo. Ajá. ¿Va? Necesito trabajo porque mi familia está aguantando. ¿Por qué no hacer una cosa? No que vienen dando lástima en todos los países de Latinoamérica que han pasado, ¿va? Que han venido subiendo por todos lados, se ven esos carteles y yo ya los he visto aquí también. Y que uno dice, o sea, ¿a qué nivel que prefieren dar lástima a querer superarse, a querer hacerlo por su cuenta? Exacto, sí, sí. Ujú. Entonces, y obviamente, o sea, en todo eso que, o sea, en todos esos grupos que están ahí de refugiados que están ahí en New York, y aquí en DC también hay una parte también. Hay algunos por aquí, ¿va? Ujú. Sí, hay un grupo por acá también. O sea, Pero los que sí están saliéndose del calzoncillo es la gente que está en New York, vamos que ponerle. sí. La criminalidad, la gran puta, ando con la lengua, se me traba hoy. Sí, Criminalidad. Sí, como se Guito. disparó un 200% en la ciudad de New York por los robos de celulares, de bicicletas, de carteras, ha aumentado un montón. Y le están echando la culpa a los venezolanos, va, Hugo. Va, porque ellos son, pues, va, andan robando a la gente. Va, hubo un venezolano que ya estuvo preso en 3 meses, 14 veces, Hugo. En 3 meses, 14 veces. En 3 meses, 14 veces, tío Santos. Puch. Asaltó a una muchacha, le agarró el pelo y la arrastró, imagínese usted. Todavía ¿Ah? no bastó con robarle nomás. No bastó con robarle nomás. Entonces ponerle, Hugo, lo que te digo yo, esta gente viene de un país donde no trabajan los huevones, pues, donde todo Ese le que dan hizo en el eso hocico, ya ¿va? tiene la costumbre de hacerlo en su país así, en Venezuela también. Ah, sí, pues son criminales, pues, Ujú. ¿va? Son ratas esas que no valen la pena. Esta gente viene esperanzada a que el gobierno de Estados Unidos les dé todo. Y están muy equivocados, Hugo, porque las personas que venimos a este país de inmigrantes, venimos a trabajar a este país, a ganarnos el sustento diario todo de cada día, ¿va? Nos venimos acá a sacar adelante a nuestras familias, a mandar dinero para nuestros países y construir y hacer realidad nuestros sueños, ¿va? Pero a estos venezolanos les vale verga, me. Estos son unos grandes huevones que no quieren trabajar, quieren todo en el hocico. Nosotros venimos a echar verga en qué cuerpo no echemos, ¿va? Eso sí, dijo Huguito, ¿va? Sí, así dijo Guito. Sí. Va, entonces ponerle Hugo. ¿Quiénes quedan mal por culpa de estos grandes cerotes? Toditos los inmigrantes. ¿Va? Aunque no hay que, Sí. no hay que generalizar. ¿Va? Ujú. Pero lastimosamente es lo que es, Hugo. Va, las personas que están en contra de los inmigrantes van a decir todos. ¿Va? No van a decir los venezolanos. ¿Va? Sí, pues, o sea, es que, es que cuando, O sea, cuando por una ello, parte- por ello estás Ujú. pagando vos, está pagando tío Santos, está pagando tu tío, tu tía, están pagando todos los inmigrantes, pues, hasta el primo tuyo está pagando. Tus sobrinos. Tu sobrino, sí, pues. Pues sí. Todos, Ah, o sea, por culpa de ellos, pues entonces ponerle, si vos me decís a mí que no generalicemos a los venezolanos, tenés razón, va, pero a nosotros sí nos generalizan, Hugo, por culpa de ellos, pues, va. ujú. Va, entonces ponerle, no. Sí. Ujú. Dale. Sí, la cuestión es que te digo yo que habría que atacar realmente, por eso te digo yo que siendo un país de lo último, o sea, de lo más alto que se puede hablar, ¿va? Esté pasando por las condiciones porque, o sea, ellos mismos le han dado la entrada a esta gente. Exacto. O sea, ellos mismos los han dejado que entren, ellos mismos los han subido a un bus con autoridades que los han controlado y no les pueden hacer un registro sabiendo de dónde vienen, va a buscarle los antecedentes a través de tantas cosas que se puede hacer ahora. Sí, Pues no Y- creo y si- que en Venezuela pueda, porque como no tenían relaciones, vamos, no pueden pedir ninguna información, va, porque no se la van a dar de todas maneras. Ujú. sí, pero ponerle que tendría que haber algún tipo de algo que te dé indicios de que una persona o que te hagan, por ejemplo,
¿qué te digo yo? Un test, pues, que te hagan un test para ver si realmente eres apto para estar en este país, ¿va? O sea, con las condiciones que ellos vienen, porque ellos vienen a sentarse a la silla de una vez. Claro, Bueno, pues, no todo va, porque también hay unos que no califican, pero sí, entran y ya vienen mejor que aquellos que tienen 30 años de estar aquí y no han agarrado papeles. claro, pues va a poder decir, lo que más cae mal, Baú, es que esta gente, pues, mira cómo son de sinvergüenzas, andan en la calle pidiendo y con jackets de $300 y zapatos de $200, con iPhone 15, con iPhone 14. Imagínate. Entonces, ¿qué voy a pensar yo? Pues que son unos criminales que andan robando al que se le cruza por enfrente. Porque es lo que está pasando en New York, lastimosamente. O sea, vos ya no puedes ir a New York porque ya no tenés miedo que te vayan a asaltar las otras personas, sino que te van a asaltar los venezolanos y te van a dejar ahí en verga. Imagínate, andar caminando así para que te vayan a joder. Sí, pues. Ah, Y lo peor que, como te digo, por ellos vamos a pagar todos, pues, ¿va? Por ellos vamos a pagar todos. Y no es justo que por culpa de estos huevones, pues nosotros vayamos a pagar las cagadas que ellos andan haciendo, pues. Fíjate que hace que un poco de tiempo, un amigo que trabajó conmigo me llamó y me dice, ¿será que no hay trabajo ahí para una persona? Me dijo, es un muchacho de Venezuela. Me quedé yo así como que pensando, así como cuando se te queda la ruedita aquella, vos. Y le dije yo, mire, le digo yo, ¿usted sabe realmente cómo es el trabajo que hacemos? Le dije yo. Y el 80% del trabajo que hacemos es metido en el lodo todo el tiempo, le dije. ¿Será que esta persona viene con todas las ganas de querer hacer eso? Porque mire, le digo yo, por las cosas que se miran, le digo yo, no le gusta joderse. Sí. ¿Va? Y ponerle que le dije yo, mire, lo que yo puedo hacer, le dije yo, es que usted vaya a la oficina, le dije, y usted vaya y le llena la aplicación usted, porque yo no lo puedo recomendarle. Porque realmente no sé cómo vaya a reaccionar esa persona, Peor aún, le dije, cuando a veces las cosas se ponen complicadas, le dije, y a la hora, le dije, no va a querer hacer el trabajo y se va a poner los moños, no, así no, le dije. Ya no me ha hablado, no me volvió a hablar. Ya no te volví a hablar. No me volvió a hablar porque o sea... Sabía que no iba a responder. Sabía que no iba a responder. O sea, él quería que yo pusiera la cara por él y él lavarse las manos. Entonces le dije yo no puedo hacer eso, le dije, porque primero no lo conozco. Y otra, le digo, los Pero mira, pues, ¿y él por qué no lo hacía, pues? Pues eso es lo que yo le pregunté. Entonces ya vine yo, me sacudí la presión y le dije, ¿sabe qué? Si usted quiere, va, en la oficina están las aplicaciones, en la oficina está en tal parte, ahí está el rótulo que dice que agarran gente, vaya usted con él, le llena la aplicación y ahí le van a llamar para una entrevista, ¿va? Y luego pues le van a decir si es apto o no es apto para el trabajo, ¿va? Sí. ¿Y de dónde era ese? Venezolano. Ah, sí, ponerle que yo, y pensando yo que ponerle que el 80% del trabajo, vos sabes que en excavaciones, el 80% del trabajo, casi que el 100% te puedo decir, es metido en el lodo todo el tiempo, pues. Exacto, sí. Y ponerle que vaya a venir a quererse poner los moños o como princesa, que no va a querer venir a tocar el lodo o que le tiene alergia al agua sucia. ¿Qué es eso? Va a decir donde mire el lodo ahí. Imagínate. Entonces dije yo no me meto ahí. No. Entonces cuando esa persona me dice a mí así como que me habla así de una manera y me dice, va, pues sí, entonces me dijo, ¿qué hacemos? Llego el lunes, me dijo. Así me dijo. Y me quedé, ¿cómo así que llego el lunes? Dije yo, o sea, yo ya le dije los procedimientos que tiene que hacer. Y yo no voy a poner la cara por una persona que no conozco. Y menos venezolano. Y dije yo, o sea, no tengo nada contra nadie, pero ponerle que para evitarme clavos, pues yo dije, mejor sabe que hágalo usted, va, yo no puedo hacer eso. Y sí. Él también trabaja ahí junto con vos, entonces. Trabajó conmigo un tiempo. Trabajó conmigo, pero por la confianza que tiene conmigo, trabajamos bien y todo. Él se refirió a mí, pero quería que yo lo recomendara y yo no lo conozco. Que él te ve más power a vos ahí, quizás ahí te ve que te toma más en cuenta, quizás, que ya dijo esto y le oyen. Sí, pero es que no es cuestión de que a veces, como le digo, uno tiene que analizar realmente qué es lo que uno quiere. Porque no se va a meter a clavos, no va a ir a meter usted a un muchacho que, por ejemplo, en el trabajo que usted hace, y póngale que se tenga que levantar a las 4 de la mañana, tío Santos, y va llegando a las 6 de la mañana, y usted puso la cara por él, no. Ajá, van a reclamar, van a decir,
Y el que me recomendaste no está. Y Y no hay ni ella, qué decir uno. Ya no hay ni pues qué sí, decir pues, uno. y se muerde la lengua uno, pues está cabrón Eso eso. sí. La lengua de sapo. Pero si llegamos a Sí, aplicar nosotros con Edgar, ahí sí lo recomendás, ¿no? Que ya lo Es que yo sé, conoces. es que yo sé dónde son los tipos gallos, tío santo. Yo Pues sé eso sí, dónde hay, va, ¿no? vaya. Sí, hombre. Y ¿Me entiendes? más tío santo que parece, ¿cómo se llama? Que hacen hoyos en la tierra, Topo. parece topo, tío santo abriendo hoyos. Ahí sí lo hace tío Lo santo con vos, topa. mira. Lo Pues- topan burros. Lo va a topar la mujer Que lo cuando... topa, que lo topa. La mujer lo va a topar cuando venga para calmarlo. Que lo topa. Sí. Oye, Sí. hay una banda de criminales, ahí va Hugo, que se llama el Tren de Aragua, y supuestamente la policía teme de que esta banda de criminales esté acá en Nueva York, va, que algunos integrantes estén acá, va. Imagínate, pues. Sí, dice aquí el texto, va. Algunas versiones periodísticas aseguran que detrás de estas incidencias criminales no existen hechos aislados de personas que salen de manera individual a robar y agredir, va. Ujú. Sino que hay temores que hay una peligrosa estructura criminal organizada llamada el Tren de Aragua, surgida en Venezuela y controlada por líderes carcelarios. Haya penetrado de alguna manera en Nueva York, dice, que se hayan llegado a Nueva York, vamos. Ujú. Hasta el momento no han confirmado en lo absoluto la presencia de elementos de este grupo de extorsión, asalto, sicario, tráfico de drogas y secuestro. Ujú. Y según lo que dicen, vamos, que según otros periodistas y otra gente que hace periodismo así por su propia cuenta, va, han asegurado de que hay presencia de esta banda criminal en los albergues de New York, vos. Y qué te digo yo, es como decir una estructura criminal como la Mara, vos. Sí, Porque eso ponerle que ya he escuchado yo eso, que eso viene rebotando de toda Latinoamérica para acá, pues Centroamérica, y han pasado por por nuestros países también, va, estructuras criminales que no traen nada bueno, pues. sí, y mira lo que dice aquí, va. Lo que sí está claro es que las autoridades de Texas y ciudades como Miami y Chicago han dejado claro que la presencia de delincuentes vinculados con esta organización transnacional que se expandió claramente en Colombia, Ecuador y Chile, ¿va? Han dejado claro de que sí habían ahí, Hugo, en Texas, Miami y Chicago, ¿va vos? Ujú. Esa, yo no sé si son de alguna banda, pero no se puede tapar el sol con un dedo. Aquí lamentablemente vinieron muchos con malas conductas que están perjudicando a la mayoría que venimos a darle un mejor futuro a nuestros hijos. Nosotros los buenos, que somos la mayoría, debemos rogar para que esto lo limpie de los malandros, delincuentes. Compartió con el diario un inmigrante venezolano a las afueras del Hotel Row, vos, en el centro de Manhattan, quien por razones obvias prefirió reservar su identidad. Ya va a dar la cara para que le quiebren el culo en la noche. Entonces, ponerle que lo que decimos es cierto. No todos son así, Hugo. Pero por culpa de los que son así, pagamos todos. Claro, así es. Fíjate, y lo peor de esto, Hugo, que esta banda de criminales, pues yo he escuchado mucho el Tren de Aragua, que es una banda de criminal pesada, vos, que Ujú. va que... Algo así como la mafia. Sí, pues eso es una mara, pues, que es como la Salvatrucha, como la 18, pues, ¿va? Extorsión, asalto, sicariado, tráfico de drogas y secuestro, pues. Y fíjate que yo he escuchado en otras noticias, pues, de que dicen de que sí, es la presencia de esa banda de delincuentes está ahí en New York, pues, en los albergues, ¿va? Y que hay periodistas que han visto que ahí en esos albergues hay una persona que es el jefe de todos y que todos reciben órdenes de él. ¿Va vos? Imagínate. Va, entonces ponerle... ahí sí, como dijo aquel, la cagó el gallo. La cagó el gallo. Dijo aquel, ¿va? De haber dejado entrar a esta gente, o sea, está cabrón, ¿va? Porque yo no quiero que de pura mala suerte hasta nosotros nos podemos ir en la olla, Hugo. Imagínate que andemos tranquilo ahí caminando en New York y que te salga un delincuente de estos y te asalte o te mate o te pegue o te peguen entre todos.
Que eso es lo que pueda pasar. Imagínate que se atrevieron a atacar a la policía. Imagínate, les valió reto atacar a 2 policías. O sea, no... Ustedes miran un indito chaparrito así como yo. Sí, como los otros, sí. Miran un indito así, Un chaparrito. chaparrito. Todo mal emplasticado. Chaparrito. Todo soleado, digo, Todo mal soleado. emplasticado, sí. Así chaparrito, pelón, con los ojos saltados y los dientes de fuera. Imagínate vos. Una artesanía maya original. Imagínate. Estamos jodidos todos ustedes, dijo aquel. Dijo aquel uno que no lo dejó. La mujer. Va. Sí, hombre, está cabrón, va. Pues así es la cosa, señores. Gracias por llegar con nosotros aquí en el podcast de Agarró Fuego la Milpa con mi amigo Huguito Cebollita y Tío Santos, el 3 y sin zacate. Nos vemos la próxima semana, si eso así lo permite. Nos vemos, Huguito. Gracias por estar en el podcast. Traigamos a Bukele para acá, hombre. Vamos a traer al tío Bukele para acá. Si no traemos a Bukele, vamos a traer a Bukelele. A Bukelele. El próximo jueves entonces, Huguito, siempre. Nos vemos, Ahí Tío estamos. Santos, el 3 sin zacate. Hasta la próxima semana, si eso así lo permite. Tío Santos, nos vemos. Primeramente Dios. Mira, pues, Sí, está rascando la paz, sí. hombre. Ahí están en la cámara. Me Sí. pica. Le pica. Nos vemos. Salud. El podcast más cabrón de DMV. Ah, qué caray, mijo.